Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Palle Jeremiassen septembarip arfernganni innuttaasunut ataatsimiisitsinermini saqqummiuppaa meeqqanut inuusuttunullu immikkoortortaqarfeqalernissaa. Aperaarpullu sooq immikkut immikkoortortaqarfimmik pilersitsinissaq pisariaqarnersoq. Tassa qineqqusaarnermi aamma pingaartinneqarnikuuvoq meeqqat inuusuttullu immikkut suliniutigineqarfigineqassasut. Taamaattumik uani pilersaarusiornitsinni meeqqanut inuusuttunullu immikkoortortaqarfimmik immikkut pilersitsivugut. Taakkua suliarisussaassavaat meeqqanut inuusuttunullu suliniutit katersorlugit, taavalu aamma pilersaarusiorsinnarluni suliniutit assigiinngitsut ingerlattussanngorlugit, assigiinngitsunik immikkoortortaqarfinnik suliakkiuttartussaassallugit. Una pingaaruteqarpoq meeqqanut inuusuttunullu sullissinerup pingaartinneqarnissaanut pingaaruteqarpoq uagut kommunitta iluani assigiinngitsutigut meeqqat inuusuttullu tungaatigut annertuumik unammilligassaqarpugut. Taannalu unammilligassaq eqqumaffigalugu immikkut suliniuteqarfiginiarlugu taamatut aalajangernikuuvugut immikkoortortaqarfimmi immikkoortumi taakkununnga suliniartumik pilersitsissalluta. Anja, soormita pisariaqarsimava taassuma filmiliaaqqap takutinnissaa? Tassa katersugaasivimmut isertarnissaq maanimiunut pingaartissimavara, orniginartissagama manna soqutiginartillugulu ornittarnissaa. Taavalu pinngortitamut tunngasunik oqaluttuarisaaneq aamma maani katersugaasivimmi katersortaratsigit aamma. Kulturimuunnaanngitsoq aamma pinngortitamut tunngasut. Soqutigineqarpoq taamatut 2002-mi misigisaq allarluinnaq misigineqarmat oqaluttuartoqarlunilu pisoqarnera qanoq tiguneqarpa? Assorsuaq soqutigineqarpasippoq. Pinngortitap nukii takunissaa aamma soqutiginartaramik takullugu soorlu qattutassaanani taanna takoqqissinnaallugu naak sakkortusinnaagaluartoq. Ilarput pingajorpoq. Taanna avammuinnaq qimaasimavoq. Uagut uninngaannarpugut. Aallakaatitaani isiginnaarlugit nuannerpoq assut. Annilaarnarlunilu. Nikkianaqalunilu. Pingasuugatta pingajorpunga puigoriga Katsilu uangalu attaallertami Aalisaammiunikuulluta. Nikkiasaratta. Takusaqattammut qanoq ilinnut misigisaqartitsiva? Tassa aatsaat taamaattumik takunnginnama aserortumik. Taanna annertunerugunaraluarpoq aserortoq. Kisianni tassa aamma tupinnanngilaq taamaattoqariartartorsuugami. Nukaaraq ulloq taanna Iluliarsuup assakarnerani illit takunnittuullutillu aamma sissamiissimavutit, ulloq taanna qanoq misigisaqarsimavit? Soorunalimi tupinnarpoq. Isiginnaarlugu taava sakkortunermut aamma isiginnaarlugu. Assilisaqattaaraluariarlunga isumassarsileriarama inoqartoq nalunngeriarakku taava uanga arpakkama. Assiliivilisaarlunga. Assiliniartarlungalu ujarassuarnut piiaaniarlunga aqqusinermi arpakkama. Taava apuuppunga taakku inuit pingasunnguit tassa ajoqusersimasut. Taava umiatsiaat aggeqoriarlugu taakku inuit ikioraarput. Umiatsiamut taava sissamut ambulancenut apuuffissaanut ingerlallutik. 59 millionit kommunit karsianiittussagaluit amigaatigaagut. Borgmesteri Malik Berthelsen ukkuarpoq aningaasarpassuit millionilikkaat innuttaasuniit meeqqanut akilersuutigineqartussaagaluartut akilersuisussaagaluartut sinnerlugit Qeqqata Kommuniata akilertariaqarmagit. Pissutsillu taamaaginnarnissaat naatsorsuutigaarput ukiuni kingullerni qaffakkaluttuinnarnerat eqarsaatigalugu allanngortoqanngippallu akiitsut taakkua annertusiartuinnartussaapput taavalu annertusiartornerilu tigalugit soorunami kommunimut aningaasarpapilussuarnik annaasaqaataasussaavoq. Meeqqanut akilersuutissatut akiitsut massakkut 59 millioner koruuninut killittut siorna taamaalineranut sanilliukkaanni 3 millioner koruuninik amerlanerulersimasut borgmesteri oqarpoq. Pissutaasorlu ataasiinnaanerarpaa. Akiitsulli tamatumunnga akiliisannginnerat tassa taama naatsumik nassuiarsinnaavarput. Akiitsut kommunip aningaasaqarneranut artukkiiartuinnassanngippat borgmesteri isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisumut ammasuni allagaqarluni aperivoq. Akiitsut ilumut kommunip akilersuinnassanerai kaammattuillunilu kommunit kisimik akiitsunik isumaginnittussaanerannut peqqussut inatsisartutigoortumik allanngorteqqullugu. Imaluunniit inatsisiliortut isumaqarunik peqqussut taava attatiinnarneqartariaqartoq taava akisussaaffik inatsisiliortut namminneq tigusariaqarpaat aningaasallu taakkua namminneq akisussaaffigilerlugit. Aningaasallu kommunip ullumikkut akilersortariaqarallartagai Qeqqata Kommuniata allanut pisariaqartinneqarnerusunut atorusukkaluarpai. Meeqqeriviliornernut, meeqqerivit nutaanngilisut nutaanik taarsernissaanut, imaluunniit inissialiornernut, imaluunniit meeqqanut inuusuttunut suliniutinut allanut sunngiffimmi sammisassanut atorsinnaagaluarpagut. Isumaginninnermut ilaqutariinnermullu naalakkersuisoq Sara Olsvig borgmesterip Malik Berthelsenip saqqummiussaa pillugu oqaaseqartinniarlugu saaffigigaluarparput. Ataatsimeeqattaaramili tusagassiap matuma naammassinerani angumerinngilarput. Aviisilli Sermitsiap nittartagaanut Sermitsiaq AG-mut oqarpoq peqqussummik atorunnaarsitsinikut ajornartorsiut aaqqinneqarnavianngitsoq meeqqanut akilersuutit inatsisit tunuliaqutaralugit aalajangersagaammata. Naalakkersuisulli ajornartorsiut eqqumaffigigaat iliuuseqarfiginiarlugulu Sara Olsvig Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Ilanngaasivimmillu taallugu pilersitsiniarneq kinguartinneqarallarsimasorli innersuussutigalugu. Ilanngaasivimmik pilersitsinissamik siunnersuut innuttaasut pisortanut akiitsuinik ikilisitsisussaaq pilersinniarlugu Naalakkersuisuni suliniuteqarpugut, Sara Olsvig oqarpoq. Pisortanut akiitsullit kommuninit Namminersorlutillu Oqartussaniit akiliisinniarneqartarput eqqumaffigineqartuarlutillumi. Akiliisitsiniartarneq sukanganerulersinneqarsinnaannginnami kommunip tungaaninngaanniit. Tassa suna tamaat sakkugalugu akiliisitsiniartarneq Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit kommuniminngaanniillu ingerlanneqaraluarpoq, kisianni innuttaasut akiliisinnaassuseqanngippata taava aningaasat tigusinnaanngilagut. Taavalu iliuusissat pitsaanerpaat tassaagaluarpoq tassa taanna peqqussut atorunnaarsikkaanni. Meeqqanut akilersuutit ilaallu ilanngullugit kiisalu meeravissiartaarnermi tapiissutit tunniunneqartarneri pillugit Inatsisartut peqqussutaat nummer 2, 3. marts 1994-imeersoq. Allanngortittariaqartoq ukiut ingerlaneranni kommunit akornanni eqqartorneqartarsimavoq naalakkersuisuusartunullu apuunneqartarluni. Taavalu qanoq iliuuseqartoqassanini, taamaattumik kommunalbestyrelsi massakkut nutaaq isumaqatigiippugut piffissanngortoq taassuma peqqussutip qanoq iliuuseqarfigineqarnissaa inatsisiliortuninngaanniit, taamatut ingerlaannarutta tamatta takusinnaavarput akiitsut qaffakkaluttuinnartussaasut. Meeqqanut akilersuutit pillugit Inatsisartut peqqussutaata qulakkeersimavaa meeqqat angajoqqaaminnik tamarmiusunik najorteqanngitsut akilersorneqartarnissaat, ataataasoq anaanaasorluunniit najortigineqanngikkuni meeqqamik najuinngitsoq akilersuisuussaaq, akiliisanngikkunili kommuni akiliigallartarpoq. Qeqqata Kommuniani borgmesterip naalakkersuisumut ammasumik allagaqarnermini oqaatigigaluarlugu innuttaasut qanoq inuuneqarnerannut akulerussinnaanani, taamaattoq isumaqarnerarpoq pilersaarutaanngitsumik meerartaartarneq aappariillu meerallit inooqatigiikkunnaartarnerat innuttaasut akisussaaffigisariaqaraat akilersugassat ilanngullugit. Inersimasuuvugut taavalu nammineq iliuutsigut assersuutigiinnarlugu aappariinnerup avataatigut illersuuteqarani atoqatigiittarnerup kingunerisinnaasaa tamaat nalunngilagut, taakkua kingunerisinnaasaannut nammineq iliuutsigut nammineq akisussaaffigisariaqaruit isumaqarpugut. Suna tamarmi pisortat isumagissagaannik eqqarsartariaaseqarneq ilaatigut taanna isumaqarpugut qimattariaqaleripput. Nunatsinni innuttaasut amerlasuut sapiaqartuusut paasineqarpoq. Inuppassuaqarporlu aamma nalullugu sapiagaqartuusartunik, sapiagaqartuunerlu ilisimanagu inuunerminni atugariinnartarlugu. Aasaq manna Maniitsumi nakorsat ilaata Mette Tjelstrupip innuttaasunut saqqummiussinerani astmartarneq aammalu amikkut sapiagaqartuuneq sammineqarpoq. Hvor udbredt er problemet astmaen her i Grønland? Jeg synes faktisk ikke, det jeg har oplevet de måneder, jeg har været her, der er det ikke så meget astma, der er problemet. Det er faktisk mere eksem, som er problemet, både ved børn og voksne. Er det fordi, at vores luft her i Grønland er mere tørt end for eksempel i Europa? Det er i hvert fald en del af det, og så også kendskabet til, hvordan man skal behandle en hud, har jeg på fornemmelsen ikke er så udbredt. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet. Så med nogle få virkemidler, så vil det være rigtig nemt at komme rigtig mange af tingene til livs, og man kan få det behandlet, inden det bliver for alvorligt. For det første, så hvor skadeligt tobaksrygning i hjemmet, også uden for hjemmet, kan være for børn, fordi det påvirker både deres luftveje, og det kan påvirke deres hud. Så hvis der er forældre, de vil gøre noget rigtig godt for deres børn og holde dem så sunde som overhovedet muligt, så skal de stoppe med at ryge. Angående astmatisk bronkitis og astma har jeg fortalt lidt om årsagerne til det, og hvordan man kan behandle det. Og igen undgå tobaksrygning, specielt ved børn med astmatisk bronkitis, fordi astmatisk bronkitis kan udvikle sig til astma, og det ved vi, at det gør det ved nogen. Angående eksem, så mit hovedbudskab, det er der, at ligegyldigt hvordan huden ser ud, så skal man dagligt bruge en fedtcreme og smøre hele huden med. Og hvis det så er, at eksemen den blusser op, så kan det være, at man allerede har fået noget creme fra ens læge, som man gerne må gå i gang med at bruge. Og hvis man er i tvivl, så skal man søge læge. Hvis det er sådan, at der er gået betændelse i huden, så skal man også søge læge, for så kan det være, at der er behov for noget mere medicin, end det man har. Hvis de har den mindste mistanke om, at de har astma, så synes jeg, at de skal søge læge, fordi man kan faktisk behandle dem så langt hen ad vejen, at de stort set er uden symptomer i dagligdagen. Og det, at der måske går en masse mennesker rundt, der ikke ved, at de egentlig reelt har astma, så ligner de bare alle andre mennesker. Fordi det er en svær diagnose at stille. Uuma takutippaat taseq panernikoq tarajuli. Kisianni allaannginnami ameq eksemininnikoq. Taama isikkoqarpoq. Huden, den bliver skællende. Den laver alle sådan nogle furer her, hvor I skal forestille jer, at fedtet, det ligesom ryger ud af, og det klør, og det hæver sig sådan op fra huden, og så kan bakterier og snavs kan meget nemt komme ind i alle de furer. Tassa ameq paningaarami taama qupisitsileraangat, orsoq anialertarami, ungilalerlunilu, taavalu bakteerissanut isaavissanngorluni. Uuma takutitassiarivaa. Silaannaap qanitsinninngaanniit aqqutaa ruujorui taakkua puatta tungaanut. Hvor der her, de lyse, eller de mørkerøde bånd, det er muskler, der ligger omkring luftvejen. Taava takorluussavara uku taarnerit ammalortut. Sila puatta, silaannaata aqqutaata nukii. Og så det her, det er ligesom i luftvejen. Tassa iga. Og så det gule herinde, det er slimhinden, som er i alle luftvejene. Ja. Tassa puatta aqqutaata qanoq taavigit? Taava aqqut. Naa. Iga tamarmi. Igartaqarpoq taavalu iluatungaaniilluni slimhinde. Qillalasoq. Imertaa. Puatta aqqutaata tamarmi taamaattoqarput. Ajunngitsorujussuartut. Innuttaasut ilaata sapiagaqartuuneq atugarisarpaat nakorsiassutigisarnagulu. Nikulaannguaq, nakorsap MeToo-ani aatsaannguaq saqqummiutaanni, astmartarneq pillugu saqqummiinermi oqaatigaat astmartuullutit taava taanna immaqa timersortarnini atulersimannguatsiarput. Imaassinnaavoq oqarneratut timersortorujussuinngooq aamma astmaqalertarami. Kisianni taanna aatsaat siorna 39 ukioqarlunga annertuumik sunniuppoq. Tipissaatillit qanilligaangata allatullu tipisakkortuut qanilligaangata anerninni amernik killiulertarpoq. Qanormi paasisaqarpit uani unnuk manna saqqummiinermi arlaannik illit atorsinnaasannik saqqummiisoqarpa? Tassa annertuumik uteqattaarpaa pujortarunnaarnissaq kisianni nammineq pujortartartuunnginnama. Aamma nakorsiarsimasussagaluarpunga qangali. Nakorsiarnikuunngilanga suli. Imaallaat aqagu ullaakkut iniminnissaat. 2013-imi qannani pilersuut KNR aallakaatitassiaani tusartaakkut saqqummeqqaarmat assut Kalaallit Nunaanni tikilluarneqarsimavoq. Nikolaj Lyngstrup taamanimiit inuttut nipilersornerullu tungaatigut assut perornikuusimavoq. Sivisulaamillu saqqummisimannginnera pissuteqavissorpoq. Saqqummersitseqqaarpiarama 2013-imi, ukuup saqqummersinneqanngisakka ukiut marluk, taava 13-imi aatsaat saqqummerput. Maannakkut ukiut marluk pausernikuuvunga sungiusarlunga nipilersoriaaseq nuannarisara nammineq ajartorlugu. Taava nassaartornikuuvunga. Taava ineriartortuarnikuuvunga, allanngikkaluarlunga neriuppunga Kalaallit Nunaat tikilluarumaaraat taanna. Inuusuttuaraalluni nipilersuusiarinikuusai taamanikkut assut meeqqaniit nuannarineqarput. Namminerlu perorsimanini malillugu angajulliunerusunut tulluarsakkanik sanasalersimavoq. Maannakkut uku nipilersuusiakka saqqummertissat tassaapput inuusuttunut inersimasunullu tulluarnerit. Soorunami aamma meeqqanut kisianni amerlanertaat inuusuttunut inersimasunullu tulluussagaapput. Kisianni aamma piareersimaffigissavaa allaalaartukulummik saqqummersitsilerlunga. Sapaammi oktobarip ulluisa aallaqqaataani Nuummi Akisuanerit Festivalimi appinnissaminut piareersalereersimavoq. Angalanissani manna piareersarnikuuvunga, ja, takutikkusunnerivara niineeq qaninnersoq. Tassami nipilersortarnikkut, nipilersut nutaat atissavakka arlallit. Oqarsinnaavunga februarimi saqqummertissat Atlantic aqqutigalugu. Tassa ilaanniippoq taakku aamma pulaartoqarumaarpunga. Oqarnavianngilanga surprisigami. Kisianni pulaartoqartarumaarpunga 1. oktober sapaat. Nuuliarnissanni akisuaneeriarnissanni uku pilerinerpaavakka nipilersortartoqatigiit ataatsimut oqannissaanut peqataanissaq. Appisimaarnissaq, nuannisakuluunissaq, misigisassarpassuarnik assigiinngitsunik nuannersunik inuuneq immersornissaa qilanaaqaanga akisuaneeriarnissanni. Tusarnaariartussallu qilanaartuutissaqartippai. Tusarnaariartussat ilimagisinnaavaat nuannersumik, aalanartumik, qungujunnartumik misiginissaa uanga tusarnaariarnissaanut. Taava aamma allanalaartumik soorunami. Piareersarsimakuluunikuuvunga takutinnissaanut qilanaaqaanga. Siunissarli nipilersornerunaanngimmat Nikkulaap Qaqortumi atuarnini aallutaraa. Soorunami nipilersortartuulluni ilinniarluni saniatigut erloqinalaartarpoq. Killeqalaartarpoq angalanissamut, aamma saniatigut pimooruttariaqarakku atuarfik. Maannakkut campusimi, Campus Kujallermi atuartuugama, 3.G-llunga naammasserusullugulu. Taava taamaakkami angalarpiarnikuunngilanga. Aktiviuvallaarnikuunngilanga ukioq ataaseq. Aallaamasitsisinnaanini nunatta nipilersortarfiani kisimi atigarisimanngimmat Campus Kujallermi malunnaateqarsimavoq. Det er spændende. Atuartuutigalugu pissanganartarpoq. Ilanngussassaqartuaannarami aallaamallaqqillunilu. Appitsinniarlugit iluaqutaasaqaaq, malinnaatinniaraannilu unamminarsinnaasarluni. Eleverne skal til at sidde stille og roligt og lave deres ting. Naggasiutitulli nuannaartorinnittuutini oqaaseqarfigilaarusuppai. Nuannarinnittunut ilisimatikkusuppara, nipilersoriaaseq allarujussuaq saqqummersilerakku. Kisianni piareersimaffigissavarsi, nuannersukkuluupput, assigiippiguluupput, assigiitsinnillu pulaartoqarumaarlunga oqaatigerusunnguakka kikkuunersi, piffissaq qanillippat paasiumaarparsi soorunami. Kisianni aamma piareersimaffigissavarsi nipilersoriaaseq pereernikuuvoq uattulli. Aasianni Aasiaallu nunaqarfiini pingasuusuni meeqqerisut Nuummi perorsaanermik ilinniarfimminngaanniit sapaatip akunnera pikkorissarneqarnerat ippassaq tallimanngornermi naammassivoq. Meeqqerivinnerusuni, meeraaqqerivinnerusuni ilinniarsimanngitsut sulisut pikkorissarpakka piginnaasaasa qaffassarnissaat anguniarlugu. Qaasuitsup Kommuniata pingaartippaa meeqqerivinni sulisut pikkorissartuarnissaat Mia Nielsenillu perorsaanermi ilinniarfimmi Nuummiittumi ilinniartitsisoq pikkorissaasuuvoq. Pikkorissartullu upernaaq meeqqat oqaaseqariartortarnerat sammisimavaat. Upernaaq ingerlapparput meeqqap oqaaseqaleriartortarnera suminngaanniit aallaaveqartoq, qanoq ingerlaartarnersoq. Maannalu taanna nangeqqillugu pikkorissarneqarput MIO-p meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissisut pingaartitai aallaavigalugit pikkorissarneq ingerlanneqarluni. Pikkorissarnerlu aallartimmat sulisup misigissutsikkut inissisimanera aammalu aaqqiagiinngissutini akunnattoorfinnilu aaqqissuussisarnera. Qamuna tarnikkut inissisimasut sammeqqaariarlutigit taava meeqqanut oqaloqatiginnittarnerup imaqarnissaa ingerlapparput. Pikkorissarnermilu pineqarpoq meeqqap qitiutinnissaa, meeqqallu pingaartitai pisariaqartitaalu aallaavigalugit sulisut qanoq meeqqamut oqaloqatiginnittarnissaanik sakkussanik tunioraaneq. Meerarlu naleqartutut inissillugu meeqqap oqariartuutaanik tusarnaarlugu oqaloqatiginissaa pikkorissarnermi pingaarnertut ingerlanneqarpoq. Sullitarlu eqqissivippat? Eqqissiveqanngippat allatulluunniit immikkuullarissummik pissuseqarpat tigusinnaallugu. Aammalu ulluinnarni sulinermi eqqumaffissat suusinnaanersut sammillugit, soorlu meeraq saaffiginnippoq, taava uanga inersimasut qanoq pissuseqassuunga. Tassaniippoq aamma inersimasup sulisutut ilisimasalittut misigissuseqarluni aamma sullissinissaa. Pikkorissarnermilu pingaartinneqarpoq sulisup sulinerup nalaani misigissutsini aallaavigalugit iliuuseqartannginnissaa. Inersimasup nammineq pingaartitani misigissutsinillu aallaaviginagit sulinissaa. Taava misigissutsit inerisimassuseq pisariaqarami. Taassuma saniatigut sulisoq imminuinnaq aallaaviginani ingerlanissaa. Tassa sapinngisamik meeqqap oqariartuutaa qitiutinneqassaaq. Meeqqap misigisimasaa, qanoq misiginera. Aammalu meeraq ataaseq sorpassuarnik imaqarsinnaammat, unaannaanngimmat, kisianni aamma sorpassuummat. Meeqqap kinaassusaa sorpassuarnik imaqarsinnaammat, inuillu aamma tamatta taamaattuusugut. Nuka Hammond meeqqerivik puisimi sulisoq pikkorissarnertik pissarsiaqaatigilluarsimavaa. Ilikkakkatsinnit una immaqa pingaarneruvoq meeqqanut oqaloqatiginneriaatsimi immaqa meeqqat oqaasii siulliit atugaat qitiutillugu. Taavalu oqariartuutaat tusarnaarlugu. Taavalu misilinnikuunngisanga nangara soorlu naggasiinertaqarluni. Tamannalu una sapaatip akunnerata ingerlanerani misilissimavaa. Soorlu qujaffigilaarlugu, pakkukkusunnersoq aperigaanni pakkukkusuppat pakkullugu immaqaluunniit ungasigikkutaarlugu qujaffigalugu qujanaq oqaloqatigiikkatta. Tassa oqaatigisinnaavara ila pikkorissorneq una sapaatip akunnerinnaavoq. Imaanngilaq sulilerunik tassa piginnaanerileriivissagaat aamma inuit silatoorsuit oqartarput, ukiunnguit marluk qaangiukkaangata aatsaat iluamik paasilertarparput suna pineqartoq. Tassa imaappoq torrut ingerlaannaq piginnaanneqarfigilernavianngilaat kisianni aamma ileqquliunnermi taanna sulinermi ileqquliussarilerunikku taava tigujartussavaa. Qujanartorujuuvoq kursusi, qujanaq. Imaat sakkussanik tigusinartorujuuvoq.